How far, guys? We are taking a full break, a total break from coding and all those boring stuff. So for inside this tutorial, I go dey show you the art of work. Wetin that one mean? Basically, na just template structure. Remember say in one of my videos, I tell you say everything wey you dey see on websites na like box. Yeah, na the concept of wetin we go dey do for inside this tutorial series be that. Nothing more. Template. We no dey code, we no dey do anything. Anything boring at all, we no dey do am. Now, I go like talk am again say before you start to dey write your code, to build anything at all, anything wey get human interface wey you dey see online. For example, say na website o, or na mobile application, or say na software wey you wan make e do a particular task for you. You always want to ensure say you draw out the template wey go dey guide you during the coding process. So I don combine some drawings together wey I go dey use to explain wetin template mean. And na that drawing wey I been combine together, na im we go dey use to build our first website on this YouTube channel. So template na just pattern or prototype of wetin you wan build. So if I wan build a website now, before I come jump directly into say I wan begin dey code the website, shey you dey feel me? I go just carry biro and paper, take draw the template of that website first. Sotey when I wan come begin the process of coding that website, e go come dey easier for me because I don get template wey I dey work with already. So wetin I go do now be say I go just show you a website, say FUNAAB website. So if you go to funaab.edu.ng, e go bring you to this website wey dey here. So this website, as you dey see am so, if I wan build this website from scratch like this, I gats first build the template. So wetin I wan do now be say that FUNAAB website wey I been show you now now, I go just represent the first two sections wey dey inside that website. So if I come here like this, I go just draw my first rectangle. Now inside this rectangular box wey dey here like this, I know say I get my logo. So I go just carry this circle like this, draw my logo. Shey you see am? So I get my logo. Now beside my logo, I get text. Shey you see am? I suppose use text represent am, but that one go just make this tutorial dey very lengthy. So I go just use box dey represent am. Shey you see am? So automatically, as this one dey like this, I know say I don get my logo and I don get my text here. Shey you dey see am? For somebody wey no sabi anything at all, you go know say, okay, if you see this thing, you know say na something go dey here and na another thing go dey here. Shey you see am? So e come get some navigations wey dey here, and I go use box sef take represent all those ones. So I go just come here like this. So this one go be my first navigation. This one go be my second navigation. This one go be my third navigation. This one go be my last navigation, like that. So wetin I go do now be say I go just color this rectangular box wey dey here dark green. Shey you see am? Now, I wan draw the second section. So I go just come here again. And na my second section be this. Shey you see am? So inside my second section wey dey here like this, I come get home. So I go just use this one, talk say home. I get about us. I get colleges. I get academics. I get centers. I get units. I get admissions. I get TETFund fundings. And I come get alumni. Shey you get? You go see say we don already represent the two first sections of that FUNAAB website like this. Now, if I wan come start to dey code this FUNAAB website into action, I don already know say, okay, na the template wey I wan follow be this. So these things wey you dey draw so, na wetin dem dey call template be that. Shey you get? So we go just switch back to the explanation of the project wey we go dey do in our next tutorial. So na the template be this. So na just one page website wey I just combine the drawings together to represent individual profile. So you fit just imagine this one to be electronic CV. So basically, this interface na just CorelDRAW interface. But no just worry yourself too much if you no sabi use CorelDRAW. So if you just wan follow up on this tutorial so that you go understand the concept wella, you fit just carry biro and paper, just dey sketch something out. So wetin you dey see here so, I want you to Imagine am as a website. Shey you dey see am, where e get this section, e get another section here. So basically, this website wey you dey see here so, this structure, this template wey you dey see here so, I don divide am into six different parts. So this first part go just be like say na im be the head wey go show us brief information about who the person be. So imagine say I dey build this website for myself now. This particular side wey I dey hover my mouse on so go be the header wey go get my picture and all of those things. So the second part here na the professional skills, the skills wey I get. Shey you get all those things? And this place, the project wey I don do, my distinction, why employer should hire me. Shey you get that gist? So you go just put that one here like this, right? So this part like this for inside our one page website wey we go dey build next, na just review or reference part. And this later part na just like quick contact wey people fit just fill in this form wey go make people to get access to you very quickly. Shey you dey see am? So sometimes e fit dey very difficult to imagine idea for your head. Shey you get say you wan build website for people, you need template. Template fit be something wey dey very difficult to come up. You know, you fit come up with template, but coming up with very good template fit be something wey dey very challenging. So if you wan create template, e dey important say make you tap ideas from wetin people don do. But I go like sound this note of warning say make you no go plagiarize people's idea. You know say e no go make sense if you sef don stress yourself come up with a unique template, you come put am online, somebody come go copy that template as e dey like that, come dey call am their own. Shey you get? You know say that one no go fresh. If you do that one, that one mean say you dey thief that person's idea. So na idea theft dem dey call am. So you don't want to plagiarize another man's work. Wetin you wan do be say you just fit get idea. Okay, this person put this thing. Ah, okay, okay. Na like this this thing dey be. Na like this this thing dey be. So the website wey me I dey always use to do something like this na ThemeForest. So I go just come here like this, talk say ThemeForest. There you get. So if you click on ThemeForest like this, ThemeForest go give you loads of themes wey people don build. So you fit just tap idea from that. Shey you get? So you see like this. So this one na just like WordPress themes. This one na e-commerce theme. So this tutorial just give us the overview of wetin we go dey expect for inside our next tutorial. Shey you get? So as e be say we don discuss about template for inside this tutorial, so na so e go be for inside this tutorial. I go see you for the next tutorial when we go come begin dey code this template proper proper into a website.